Merhaba efsane haber takipçileri. Yağmur Yüksel'den muhteşem pazar kareleri. Bu hafta sonu güzellik ve zarafet yine buluştu. Yağmur Yüksel, doğayla iç içe geçirdiği pazar gününden büyüleyici görüntüler paylaştı. Kanalımızda sizler için at bindiği o huzur dolu anları ve birbirinden özel kareleri bir araya getirdik. At binmenin zarafeti, Yağmur Yüksel'in doğallığıyla buluştu. Doğaya olan sevgisini her fırsatta dile getiren Yağmur Yüksel, bu kez at binme tutkusunu gözler önüne serdi. Yeşillikler içinde, özgürce at sürdüğü anlar izleyenlere adeta bir film sahnesi yaşattı. Bu görüntüler hem huzur verdi, hem de doğallık ne demek sorusuna adeta görsel bir yanıt oldu. Sade güzellik, etkileyici anlar. Gün boyu çekilen karelerde Yağmur Yüksel'in samimi halleri, doğaya olan uyumu ve enerjisi dikkat çekiyor. Kamera karşısındaki zarafeti, objektiften taşan doğallığıyla birleşince ortaya hem estetik hem de ilham verici görüntüler çıktı. Bu görüntüler kaçmaz. Tüm bu özel anlar ve Yağmur Yüksel'in pazar gününe dair hiç görülmemiş detaylar şimdi videomuzda. Videoya göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.